la Mulungu pa 16 March 2025 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ya Hot Current. Mu program ya Hot Current timabwera pano kuti tizayankhule nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamayankhula pa nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndine Wonder Msiska nkhwenda vivi ndevu zamwayi. Apa tili ndi achimwene athu a Bayana Chunga amaphang'ombe. Mbali zauko tili ndi a Jonah Pankuku amsuku amene wawa kwanyadira kwake lonse ndi amsukuluzi. Tinali kumzuzu ku Katoto ground kumene kunali msonkhano wokopa anthu wa chipani cha UTM ndipo amalankhulawa ndi akabambe amene akupitiriza kulankhula komano malingana ndi nthawi tikuyenera kuti tipitirize zina. Tili mu nthawi ya Series Enterprise. Bwanji timve uthenga ochokera kwa Series Enterprise. Nkhani zathu mu program yathu ya lero ndi ziwiri. Kwa sala ndithu miyezi 6 kuti tiponye masankho pa 16 September 2025 masankho apatatu pamene tizakhale tikusankha kansala, aphungu wa nyumba ya malamulo komanso president wa dziko lino. Nde kodi pa ground pali bwanji pamene tikuyang'ana pa September 16 ndi nkhani zimene tikufuna tikambirane chifukwa pali zambiri zimene zikuchitika ndi tikufuna kuti zinazo tiunguze munomo kuti mukuziona bwanji pamene Malawi akukonzekera kuti aponye chisankho chimene chichi. Nkhani yachiwiri ndi ya uyu president wa ku America ameneyu ndi President Trump. Akumapanga zinthu zawo kumene koko komano zikumatikhuzaso kunoko. Nde zina zimene zangochitika kumenenso zimene tikufuna tiyankhule. Mano tikamayang'ana zimenezo tikufuna tiyang'anenso kwathu kuno kodi anthu ena akupanga bwanji. Makamaka timaonekapo nkhani ya anduna oona za malonda ndi mafactory amene apereka chiletso prohibited imported goods imene ili under the control of goods prohibition order 2025 pamene pali ndandanda wa zinthu zimene sizikuyenera kuti zichokera kunja kubwera kuno. Tikamayang'ana zimene zizi kuti nanga enanu mukutani sizingokamba za mumba makhanga kuti ife ndanyamata amumba chifukwa choti is the only one amene akukhanga active. Enanu mukutani. We can't even remember your names komanso your ministry. Kalabasi sitting pwe, can we be active pamene tikufuna kuthandiza dziko la Malawi kukwera chisogolo. Titero tikuyamba kwa nkhani zache. Yoyamba nkhani ndi ya chisankho cha 2025. Malawi Electoral Commission ali kalikiliki kulankhula mauthenga osiyana owauza anthu nkhani za chisankho. Ife timati tiunikepo posakhalisa pa tinaonapo zipani zinazotsutsa zikumadandaula ndi nambala ya anthu amene adalembesa chisankho kumana kuti nambala iyi tikayiwonkhesera pafupifupi 7 million. Koma inuyo Malawi Electoral Commission mulali ndi kuthekera kuti mukanatha kulemba anthu 10 million. Ntchito simunagwire bwino ndeyo adayankhako sombalira. Komanso pakumakhala zinthu zina zimene akumadandaula abungwe la Malawi Electoral Commission. Kodi zizikhala bwanji pamene anthu akudandaulira zinthu zina ma processes leading to election ya 2025. Kenaka pali zipani zandali pompati manena apa kuti UTM ali kumzuzu ku Katoto ground komanso APP I know kuti they are out there. MCP anali ku Mchinji. Yesterday they were at Dedza. DPP yesterday was Najoli. Yes, Najoli. Yeah. So you see kuti zipani zuduluka ndithu kulankhula enaso I think ma politicians ena kuduluka kulankhula kwauza anthu kuti kodi nchifukwa chani akhale iwo. Zimenezo tikuziona bwanji. Komanso zonetsero tidaonanso ndithu msabata imene iyi kumzuzu ndithu zonetsero kawiri kuzombaso chonetsero zimene simatha bwino kuzomba ndithu mpaka na at one point in time matumba 200 kubedwa ndithu matumba fertilizer mu shop ina yogulisa zipangizo za ulimi. Tikuziyendesa bwanji. Komanso maubale aja malances ambaso kumachuka anthu kuti kodi amene aende ndi awa ndi ndani. Osaiwala ndithu ma running mates anthu ambira kumana kumakhala ndi phone ndithu yo charger bwino fa uthakulandira phone kuti achunga it has pleased kaya ndaniyo kuti mukakhale running mate kumakhala ndi phone yo charger bwino kunja kunkwa mphepo. Nkhani ndi zimene zizi. Do you
see kuti Malawi ali ndi chidwi? Do we have that, environment, where people are saying kuti akwangosala miyezi 6 yokha kuti tikavota akuluakulu chavoti changachi, the excitement, the euphoria that comes with the general elections of this nature? Do you see that? Mwina kuyambirira ndifuse funso limenelo. Pali mawu amene munanena kumbuyoko wonena kuti kodi tati tifananize apena tiyeni tione 2019 excitement imene anthu anali nayo on the ground, kumati kuona makaka azipani zosiyana-siyana, misonkhano pa masamba mchezo, pa ma TV wireless amawu ndi panopo. Is it the same? And no kaso munanena kuti sindikumaona excitement. Now ineyo pofuna kuti ndiwambe buno bwino answer yanu. Yes. Ndifuna ndauza Malawi zina za kuchipinda zimene zinachitika sabata ino. Mwinaso ajona muyimvera pompano. Kuma analipo munthu wina wandale amene anabwera, pona ndale amabwera kuno ku Times amatifotokozera mfundo zawo zokuti ife ngati muna chipani tifuna kupanga zakuti ngati kuti ziwisa zimene afuna kupanga. Meeting imeneyo tinaichabe anthu atatu, ine nali ndachimwenewa komanso ndi akanchinziri. Ndiye atayankhula ifeyo nali nthawi yathu kuti sitipange respond. Koma mene anayankhira chimwene anuwa. Kani ndimene Aya. mwana uprogresa bwino. Zingomvera uchalipani. Musalero. Uyu. Anamuuza munthu andale kunena kuti inetu ndikungona ngati kuti mene mukuyankhuliramu ndikungomva munthu wina ananena kuti to borrow his exact words, I'm just hearing another politician. Wandale winanso amene wabwera kuzatiuza zimene wina aliyese kumbuyo kwakhala kuchita kumatiuza. Ndiye anachita kufotokoza inuyo munakhala pakuti munapangapo zimene mukunenazi. Are you sure? Ineyo mafika pena kuti ndimmenye phazi kuti koma ya tabweza moto si hot current ya. Masa kwambiri. Koma wandale anazavomera nkulena kuti koma ndikumvesani chifukwa chonena kuti Malawi anamizidwa nthawi yaitali. That's what he said. Yes. Ndipamene ndifuna kunena penepo. Because we have been cheated for so long. Chifukwa Malawi wa nthano zonse zimene zikukambidwa apa tinazimva kale. Exactly. Tafika saizi onena kuti what is there? Chanyowani ndi chani chimene mungati uzeso. Nikati munthu chamanena kuti akazanga ndasiya ine kumwamo. Ndasiya kumwamo. Ine ndikulumbira checheche Bible ena mamenya ndi Bible iyi. Cheke twa. Amwende. Ungolowa bonus. Ajira kuguguza. Ino matichana satana nango ndi mapasani. So for me what I'll tell you is excitement on the ground palibe. Zulo nali kumaliro kulilongwe. Yes. Anthu pamaliro kuchita kumanena ndithu amene macheza nawo. Kuonesa kunena kuti excitement yo anthu alibe. Andikamanena zimenezi. Anthu ena msaone ngati kuti ife timwina anthu akuona kuti boma sizi kuyenda. No, on both sides. Anthu kumaona kuti bomali not inspiring. Opposition not inspiring. Tipite kuti. Nimamuuza wina wandale kunena kuti anthu akamakavota azikavota kunena kuti nanga nkupanga bwanji. Nanga nkupanga bwanji. Nanga tipanga bwanji. So for me in terms of excitement si palibe ndithu kweni. Number 2, mwansanga munanena zonena kuti andale akaumadandaula kuti National Statistics Office inkakamba zonena kuti possible numbers ya registration timembekezera 10 million. Koma pano 7+ million. Chinavuta njani? Nde asangwani mafriro amneneli wa Malawi Electoral Commission amayankhula pa wireless yathu amanena kunena kuti komatu andale mwayiwala kuti ndinu amene munkauza anthu omwe a Malawi kuna chisankho chafuna abere nde musakale mbesi. Now you might have taken that for granted kuti mwina mukungonena ngati political rhetoric. Koma kumbukirani kuti kuambirira kuja anthu ambiri maka zigawo ngati zakumwera sanalembesa anthu ambiri because it was also that time and kafufuko wathu amasenyezera anthu ena amanena kuti ife nauzidwa kuti tisakalembese. So andale ndikupempheni kuti omudakhala kuti muli ndi mavuto kapena ndi nkhawa ndi meki koma be careful chifukwa mauthenga amene mmanena athaso kuzakupweteka ninu nomwe. They can backfire against you. Anzanu pamene ali busy kukalembesa msentral region pa inu mnali busy kunena zimene. So I hope anatengapo phunziro nifanga mwaona kuti aliyense watuluka campaign and for me mwina poyamba poti pongoyamba pano mwina ndisirekaye pomwepo tansankha nawonso apitirize. Yes, amaphangombe ayamba choncho. Inu amsuku mukuona bwanji pa ground miyezi 6 kuchisankho zuyenda bwanji?
excitement kulibe koma ndiona ngati kuti kuli mikwiyo. That's what I'm able to say. Okay. And mikwiyoyo could be because of several factors. Wakuyandani? Amalawi. Oh. Mene munayambira kupereka chitsanzo cha uyu wandale amene anabwera kuno nkumaganiza kuti akulankhula zomveka bwino. Kunoko Amalawi makamaka adindo amene akufuna maudindo. Yes. Muchisankho chimene chikubwerachi. Yes. Trust you me, ali ndi ntchito yayikulu to convince Malawians. Yes. Simulandira wayana. Yes, yeah. Kunena kuti ndingopereka chitsanzo. Ngati a DPP akunena kuti ifenso tivotereni. Yes. Chimene adzipanga akakhala kuchipinda kwawo of the strategy team. Adzinena kuti Amalawi adatichotsa mboma chifukwa chani. Izi zomati adatanda boma azisiyeke pambali. Chifukwa zidapita ku koti kaya sidagwizana nazo komano that's what happened. Koma adzipanga focus on why did they put us out of government. There were issues zimene nthamele jamalawi samakondwa nazo. Kodi takonza leroli atuona kuti ndife apaulo. Sakona be Sauli mwa ife. That is very critical because they will have to come with a renewed hope. Iwauza Malawi. Akulu munatichotsa mboma. Ife tinali ndi anyamata osowakhalidwe. Omayenda pasewu galimoto yongole badati. That's like that. Impunity of that nature. Ife tasintha, that has to be seen not just per 16, even between now and then. Panopa, are they showing kunena kuti a bonadi? Inimuna banji. NI. Ayankulabe za ujeni. You know, kaya mwina popeza ndali za tunzo otero. Koma, ndimaona ngati kuti nthawi zina we can choose to be constructive, especially tikamapita mwina campaign, my messages achokera. We can choose to be constructive. Yes. But sonkhani wandale paja, Amalawi amasiku ano ndithu akumatha kumodza kuti that one is an empty tin. Iyo ndi empty tin yangolankhula wastage of time. By the way, amasankha list ya anthu olankhula ndi ndani? Aye mapanga tatu branding papeza kwenda kotukwana. Kodi nzochita konza? Edu. Kuda Jonah, you are gifted in his own bwana. Inu muzalisukira kugama inu. Mutakutukwana. Pamene awapeza kuti asawa. Awana sabitani. Angobemphera awa. Andise kulire sonkhano libemphera. But okay, you're bringing in a very interesting issue, yes, Jonah, about the messaging, how we are packaging the people that are delivering. Yes. Are we getting it right? No. I think we ain't yet there. Nanena tsiulina kunena kuti DPP, these are things people would not like. Come on, we've been saying them. The main two political parties as good. Yes. In all considering all factors, yes, it might be MCP and DPP, much as Tinis Bani Zinanga the UTM, PP, UDF, the MCP and the DPP. Yeah. DPP, is it behaving as a true government in waiting? What's the answer? Let's look at how they are behaving in their political allies. Are you seeing kunena kuti pamapezeka wina kuti akubwera kuti guys ifeyo tidachoka mene dziko lilayakiramo this is what we have to offer because adzipezeka anthu okamba zimene zozo number 1. Number 2, MCP ndiboma ndachakwera ngati tsogoleri. Now also they'll have a terrible headache mutu waching'alang'ala kuti kodi how do we go back to Malawians to convince them to votereniso kachiwiri? You understand? Adziti akayang'ana okha zimene akauza Malawi mu 2020 zicha adziyang'ana go back. How do we convince Malawians why we didn't do this? Mesa kuliyena oziguguda bantima kuti iwowo ndiye iwowo. Ayi. Anyamata ina bila mapita. Asanabwere wayana. Yeah. Chipani china chiti chonse. I really hope kuti muli anyamata a research ndi strategy. Yeah? I hope alifukufuku. Yes. Ndiyo utipanga yes. Pasango pesa anthu kula pakama. Iyayi. Pasipangolankhula. Azipita pa ground nkumamva Malawi. Kuti what are Malawians saying? Yes, ili mukuti boma ndilo mweli.
Ndi nkanena kuti yes amene amasapota MCP atha kumanena kuti boma ndi lomweli. Koma padzikhala zinthu zimene amalawi athu amagwirizana adi nkumanena kuti eyadi munena zoona. Boma ndi nditiro ndimene. Do they have those things to point at? Chabwino. Ayamba choncho wakakuzako mbali even ya list ya anthu oyankhula. I think that's another issue takhati kumapanga struggle kwambiri kuti kodi is it everyone amene wakhala kusanja amene ankalankhule andi munthu jakamalankhula do you even listen amanena kuti ndifuna ndikanene ndani because the amount of rubbish sometimes that comes out of people's amene tikuti awawa akakhale atsogoleri athu so frightening. nyasi zimene zimaduka pakamwa pawo akamalankhula kumana kuti are you sure in our right thinking 2025 this one should be leading us. Which Malawi should this one be leading? Ochunga pali nkhawa yoyamba kuchipaniko amaonanso kuti amapasana timaulemu ndiye ali panthu ena onena kuti ngati sapasa mwaye woyankhula ndiye kuti zavuta chifukwa chani kuchipaniko kuti akatswiriwo amamva ubigi kuti timaudindo kuli anthu ani maplot kuchipani wanda. Number 2 kuchipaniko alipo ena amene amasitika zambiri atokhala kuti alibe mfundo alibe opposition koma ndi dollar koma pezeka kuti wayimirira kuyankhula kuti uyakuyankhula ngati ndani chifukwa mwina nsonkhano kuti utheke iye ndi amene anaponya kakakulu na kuti iya in honor ka 5 minutes kokha muyankhuleko. But what we are saying here is tiyeni tiziona kunena kuti amalawi anasekuka kumaso. Be careful the content imene mukutulusa pa mapodium. Ndiyambe ndi aboma Malawi Congress Party. Undi uthenga ndipo malangizo aulere. Inuyo mukundiuza zoonena kuti mwapeza anthu amalawi akulira. Kule sizikuyenda. Inu nkubwera nkuzanena kuti chakwera panga tilifa. Boma ndi lomweli. Amene akulira zake. Boma you are being insensitive. Opposition commander. You are being insensitive. I would have thought kunena kuti woyankhula mwanzeru choyamba apanga acknowledge mavuto amene anthu akukumana nawo. Ukangoti ukangofika atu nkungopanga acknowledge kuti Malawi ife tivomere ngakhale tili mboma koma na kuwawa uku sitingane situkuona ifeso tukumva nawo talephera mbali yakuti koma pamene talephera mbali timafuna tikukumbuseni kuti koma madera ena amene achakwera ndi boma la MCP tinayesesa kutakonza izi timati pamene sitina talephera pani muna chifukwa cha izi zimene zinativuta popita pasogolo timati mtati mwatinowesaso mboma tizakonza izi mndondomeko yake yotero bola kuma if you are going to come with a sense of impunity and pride amalawi amadana ndi munthu ozikuza ndipo I know kuti mufuna mupite mbali china chimene ife timapita misonkhano amatitana monga mantchito yathu kachiteni kava misonkhano ife bola customer wabwera sitimasankha first come first serve. Ma president azipanisi sakonda mwina kupitako amene tikuwaona padakali pano pamene mwina akupita kwambiri ndi kuti ndakabambe you know koma achakwera nthawi zambiri mwina satuluka kupita anyamata awo amene akuthamanga amuthalika kumakhala ku nyumba zoona zeni zimene zimachitika ku Malawi kuja mwina sizomwe amakauza ma president awacha ma president amakalandira ti ma video clip timene atikonza bwinobwino kuti bwana iyi ndi ntchito imene tikupanga ife we've been ku misonkhano yokuti anthu amauzana kuti kwezani manja 5,000 amata kweze manja ala ndi 5,000 kwacha anthu osakweza manja 5,000 kwa anthu George kumati chithuzi chitajambulidwa apa apachi ndi chakwacha wa 5 pin koma bwana akamakaona zikati yes Mangochi has spoken. That's true. DPP amapita malo ena umachita kuziwa kuti uku nde kovuta amayuza aso nawo ma 2 pin anthu ama t-shirt ndamakhale kusogolo chithuzi chimene chipite kwa bwana. How can a president amene akufuna kuona kuti kodi zona zeni asamana mizidwe kuti aziwe kuti ntchito lidakali nayo chifukwa nkutheka amuthalika kuona ngati kuti tapita atukale apa that's why anyamata amakauza bwana boma tatenga kale mungodikira ndakulumdisane liti musayendeso bwana anyamata anutigwira ntchito kapena aujena achakwera don't worry khani kupalisa anyamata ndikuthamanga zokuti kulima kwacha ama 5 pin Can I pick this one first? Yes. Bayana, sorry, ndakugwira pakhosi. Apa pamene pamafunika ndale za chair. Apapa. Kodi ndiziti. Zale za chair zomati utha kuchoka ku BCA kuja kwapeza kuti mundira ndikusika. Okay. Kumacheza ndi anthu amatimba. Osakhala kuti
uli chisankho chikubwera ndi ufuna udye matemba komano ukupita pa ground ufuna uzingomva kuti kodi anthu akuchani because if you are a president or a presidential aspirant amene ukungokhala in your comfort zone ufuna uzingomva amene akuyandikira kuti akuti chani trust you me, you'll be cheated big time and you get a shock of your life pa 16 anthu ajali kuti kupesa matita wina kale ndikufuna ndikuizana zimene kunena iwe kuti zojambula za anthu zija very much staged planned amene amalankhula ife timadziwa kuti uyoyo akulankhula popoyo amatati pangameza church ma 5 pin amene jambula pamene timadziwa ife wina anthu ma 5000 ifa imika manja mwamba kuti udzadziwe kunena kuti inali ma 5 pin kapena t-shirt kapena ma 2000 udzaoneno ukadzapitano later on konko udzapeza kuti mavuti athu ajali kuti drone bwana si mauluka wamba drone mapasidwa mango so my point is kuti abwana olomuta khala kuzinamiza mwa mtundu wanji apapa bwana wake ndi ndana wawo abwana wake na beach budget mtalika tupele muluzi tinkanena ife tinayike kunena kuti alipo ena amawanamiza atsogoli yawo akapita kudera kwina amafuna kuti mtsogoli yawo kulikonse kuti ndiotchuka amweni avomereze kunena kuti tikupitaku ife we are not as strong komano amakatengano zimalole uko kwapatsa anyamata anjingaja ma-t-shirt akuti apule akabwera paoneke ngati kuti zili bwinobwino you're cheating yourself you're not cheating anyone amsisi mafani nene kuti utambwali umene amapanga anthu andale asamaone ngati atambwali ndiwokha simadoloyi amalawi nawonso panopo utambwaliwo anaudziwa ma delegates akudya ndalama chake kuma convention anthu akudyedwa ndalama and you think misankhano iyi mukaona anthu kwa sasa ndiye muzinena kuti basi chipani chathu kuno chalowa you are going to be fooled wina anandiuza nkhani ya akamuzu the late akuti atalowa ndi anali achimphamba Brown Chimpamba anali chair woyendetsa chisankho referendum nthawi imeneyo napita kukacheza nawo kulilonga aundiuza zonena kuti nditapita kukawuza akamuzu zotsatira akuti anaona malizasi aja and he was in his old age at that time kamuzu akuti kamuzu could not believe mwati anthu awawa avotera matipate ndikumachitaonera district by district even in this one even zimene ankamuuza kamuzu ndi zimene zidachitika contrary kuna maku anthu andale khangati amakukonda koma mnamiza msogoleri but ziwani kunena kuti at the end of the day chisankho chikamachitika ovota amaonesa maganizo awo enieni now msogoleri ine wanzeru would think kunena kuti they have learned a lesson musamangokhala ndi anthu kuti ya ulipoti ibwera kuchokera kwa secretary general kuchokera kwa muzikhaso ndi anthu ena owakhulupirira on the ground muzeni zona zeni amene yes what is the truth because mukazi wa msanga mwina mutha kukonza zinthu ndipo you'll be surprised kuti zina zimene sanachita report anzanuwa anyamata anuwa athakuma kuuzani so nimafuna nene kuti tikamakamba nkhani ya messaging nani sana maliza manena kuti mukaona for example naona clip ina imene munthu wina amayankhula pa msonkhano wa DPP ndamanena kuti mundale akuti certificate ya ndale ndi unyolo asaondana ndiye ndamafotokoza kamuzu anagwira ndende kugwero acheya anapitako ku chichili wakuti ndama achulonse aja ndikuzanena kuti chakwera ndende yake iti mina amangidwa amene afunika certificate ndiye kungochoka paboma umboma wakundende asamangidwe now I'm thinking kunena kuti kodi munduza kuti inuyo ngati chipani mwini mphamvu yonena kuti ngolowa mboma asi kuti mmange kapena ngati ali ndi mlandu
pamakhala mabungwe aboma kandi anti-corruption bureau kandi chani anakufufuza ndipo kuli makhoti amene ndondomeko imene ena kusatiridwa kuti munthu chakapezeke kuti wamangidwa. So pamene popo chimene chinandisangalatsa nchonena kuti kanemayo ataponyedwa anthu anapezeka kunena kuti anthu akuzuzula mochuluka zomanena kuti aya ifenso nda opposition koma ngati kuyankhula kuli ukuku ndiye kosathandiza. Kosathandiza tikunena kuti achakwera ngati ali ndi milandu akazachoka, yes ayenera kuzayankha just like anyone else, koma usakhale uthenga wanu kuti tabwera pano pa podium tuzanena pano poti certificate ya ndale ndikumangidwa kodi munamangidwapo inu ngasi munamangidwe ndoti mulibe certificate ya ndale. Are you sure that's content yomanena kuti munthu amene akuganiza zoti akavotera ndani will be convinced kuti avotera inuyo? My brother Saunda, yes, ndikumbukira bwino, yes, adanyulapo adamukalipirapo malemu achilima. yes, so wachoka uku wabwera uku. Yes. These are people they handle with care kind of people. Yes. Sometimes kumatoka kuti Excitement. chipani chija anthu akuchiyembekezera kuti chitha kubweretsa zinthu chantani. yes, Where we have to advise people, yes, tell people what akulu anthu amakudziwani kuti mkamwani mola. yes. Let's not look kuna kuti filled with vengeance. The thinking yomaganiza kuti kuzangobwezera amalawi tiauze zopanda nzeruzi zimene amakonda imachokera pati. Is it ife we also timasapotera m'manjaso mwina kumankhula mona antapotera m'manja they are cheated by that. Ndi nthawi. yes, Ntakupatsa list ya anthu amene if I were strategy team MCP sangayankhule sangayankhule amene amayankhula za nzeru. yes yawa. yawa Just like awa DPP. yes Amene amayankhula za nzeru Ndiawa. zopanga Ndiawa. awa tasiyani. awena nkhope yawo kungoyima if dasanayankhule Also kunena kuti makhala kuti anthu ati uyuyu ali uyu. sometimes Komasa nkhwenda vi Yes. nkhaniso ndionena kuti nthawi zina it's not even just about talent ya munthu kuyankhula. Yes. Anthu ngati chipani muzikhala ndi standard message. Yes. Muzikhala ndi uthenga oti onse mthokhala pansi. Uniformity. Yes. Kodi weekend tikupita kuti mulowera uku uthenga Uthenga umene ukanena wakuyankhula ndi ndi otani. kuti kafotokozera motere kwinako muzikaona mosokerera mwake. Yes. Koma panopo mati ukaona ena kuyankhula zina kuyankhula kumati kodi ndondomeko ya uthengawo nditi. Usapita break. I'll give Yes. you a very good example. Ndingopeka chitsanzo. Yes. Ngati a DPP ndi mwanamvekana ali kuna Njoli. yes, My expectation in a Saundari. yes, I'm not a politician. Yes. Koma my Yes. expectation is kuti yes, akapita kumene kuti they have done a research yakuderako. Kuti anthu akuderako uthenga umene ungawasunthe atati amva kuchoka naye fatso ndutiwo Context Umene specific. yoyo yes, zimene mukulankhula kuna Njoli simene mukulankhula kunchinji. These are two different audiences. yes. Zikutivuta kuzipande konseku yet we have got my strategy teams. awawa omati ose alipo MCP alipo ena ndithu amaziguguda pa mtima ndithu kuti bwana ifeyo tiwina pavute pasavute. And we have the names, eh? We have the names, eh? Yes, we have the We names. have the names. And ndi amene akumapezeka kuti mamoti anthu aziwe kuti what are the real issues zoti kauze anthu iwo wamawauza ati ndikapita kweneyo Basi. muonaso chigulu cha anthu so the people are just seeing the It's not people about that. but you don't know what they want to do. Nde paliso ku DPP amene akuauza adati boma tatenga kale tungodikira nthawi. Onani So zithunzi. yes, they are missing opportunities to address the real issues that Malawians want. Chifukwa some of the people amene nawika maudindo mwathu tinene zoona. There are people that cannot deliver a convincing message wayana. How do we balance this? Where we have zipani zimene zikukhulupirira kuti because at the end of the day we are going to have a president by 16. Akhalapo ndithu. Kayachokera kutiko that's what Malawi ametukugwirizana padakali pano pa zimene tifene tipange. How do you advise anthu amene wawa ose to manage my expectations awo komanso to be real because ukaziwa nsanga vuto umatha kukonza. Ukachita deny uzava nkhwangwa ili munthu chifukwa nkhwangwa ikubwera ndithu. That's a most constant thing. There is nkhwangwa either way. By 16. Pa 16 ngati ikupita kwa MCP nkhwangwa iminyedwa mwina chifukwa cha nyamata amene akwanamiza achakwera kuti achakwera chichonse chili bwino mamuti achakwera anatha kumathandiza chimozimozi adati he may lose an opportunity because he's sending people kuti anthu akangoona chifi kuti uyuso alipobe uyu uyu amandikumbusa zakuti how do we balance that to make sure kuti we have a good balance and we are being positive in the imaging, the messaging and the hope that Malawians want. Ndigwire mawu a imaging amene mwanena ku anzathu a marketing amagamba nkhani ya brand. Yes. Ya brand image. Yes. Palanthu ena
olenuyo kungonena kuti utakhala kuti kuli function ndiye kwapezeka kuti ku TV inuyo mwadwala ndiye mufuna kunena kuti wachiwiri wanonso mwina ubanda palibe ndiye mufuna kuti wina akayimirire mwina wenaso mtona iye amene wayi achimwene muli free mukandiyankhulireko why because palanthu ena amene mwina you may not necessarily not that they're bad koma they may not be the best representation of what you stand for at that particular event pali anthu ena amene sachitira ubwino chipani cha MCP pala anthu ena amene sachitira ubwino chipani cha DPP UTM PP UDF ndipo inu ngati asogolere ngati anthu osimwadziwa then muli ndi vuto timanena kunena kuti musanamizidwe ndi magulu anthuwa amalawi alibe entertainment amalawi alibe ndithu zoonera amalawi data alibe kuti agule ndiye akangomva kuti uku kuli msonkhano wa chipani ndipo ati kuli bandi izi kuli saugawa ma t-shirt ma tupini ndi ndani amene angalephere kupita so don't conclude kuti mkangoona chigulucho ndiye kuti ife basi chimene ndimafuna kunena ndichi mwakambapo za anthu ena amene anthu akwakumbukira kunena kuti uyu mwati ndi amene akukhala pasogolo imakhalapo nthawi imene even tikamakhala kuti mwina tikukamba za kumtundu timanena kuti achimwene musapite nawo awa asapita timadziwana pa mtundu wathuwa timadziwana kuti awawa amayankhula mwachabe awa asapite tikakhala kuti tikukapanga za nkhondo amene timanena kuti awa awasogolera kumene wayiona basi so for me ndikuona ngati kuti zipanizi pena pake mulibe masomphenya andi ngati mukanika kuyendesa chipani ngati mukanika to strategize campaign kodi bomalo ndi mmene lavutiralo muliyendesa bwanji muzaliyendesa bwanji ineyo musanapite ku break Pankuku a DPP ngati simunapange izi mupange ngati simunachite meeting yokhuzana ndi a review of what happened to you how imeneyo komanso how you have fared kuchoka 2020 kudzafika lero ngati meeting imene sinachitike muyenera kuti muichite ndipo mukhale so honest yourselves kunena kuti kodi tazipangadi rebrand bwino do we have a message remember and if I went through the function review but my issues very critical painful issues zone kuti akuyendabe kuti nzopweteka inde it's a dosage azimwebe kuti achire one MCP ndi timu yanu achakwera ndi timu yanu ngati simunakhale pansi meeting ku chinyumba ku headquarters ku city center nkukumana ndikunena kuti kodi have we delivered really zimene umauza amalawi kuti chakwera have we really delivered are Malawians better off now than they were 5 years ago tidawalonjeza kuti tikupita ku Kenani pa ulendo paja tili patipo zimene zizi kodi tikamati tikauza amalawi kunena kuti mutivoterenso what are we offering them this time around if they can't hold here ndikunena zoona kuti zitakhoza izitalephera could have done better ndikumango zinamiza kuti ife anthu alira chisanzo chabwino pepani kukudulani chisanzo chabwino anthuwa atengere ma primary amene akuchitika msipani akuchitika papa achimwene ma primary anthu ena ndotokota andena andakuduka umadaba kuti anthu ena ndotokota ndipo anthu ena onena kuti anthu kuchipaniko amaona distinction oyamba from follow brother Kenny Soda he couldn't believe 8 points amwe sumbulira mwina kuchipani anthu makhala kuti muli ndi chithunzi china chake pomwe on the ground zochitika ndi zina ine I would have really wanted kunena kuti anthu inuyo amene mmakhala meeting imene akunena yoti kukambirana zenizeni siyochitika siku limodzi ndiyo machita update mene timanena kuti masiku ati kumanena kuti kodi dola paja ili pabwanji ndi mene muzichitira pa ground pali bwanji ndikumauzana kuti kwa chigawo chakumpoto pakati kumwera meeting koma ndikumaona ngati kuti anthu anangoyika chiganizo chomanena kuti ife basi tikuwina basi ngochikhazikisa kodi tinikali ziwiri ndi break yotichita kotatu ndimati nene kosonkhani alipo anthu ena amene amakhulupirira kuti iwowo ndi chipani kungopanda iwowo ndekuti palibe nde zonse adazikundikira iwowo khutu la president ndi la iwowo amakanena ndi iwowo khawo
zakatundu zachipani amachita kusunga ena manyumba mwawo mamuti akasunge muzipani iwo amasunga ndiwowo ndi azigawira kwa anzawo iwowo ndi amayendesa kungoti iwowo kayadwala kaya mulungu atenga ndiye kuti kaziyenda bwanji. How dangerous is that? Just to have one person amene ufiki kuti this DPP revolves around him, might not be the president of the party. Koma anyamata othamangawo. MCP the same. Uyuyu ndiye thinks kuti he is the only MCP. Without him there is no MCP and everybody must worship these people. How? Yes. Chimachitika anthu apanga withdraw. Amakusiyira. Chikuphikire. Abade ineyo I've been in this country. Ndaona zisankho zikuchitika. Ndaona anthu osimbwa mapiko akuthothoka. When power is gone, nkuzati awana omwe ajawa. Paropa you can't even sungaro zeso ndi ndodoi. They are just the nothings of these days. Nthawi mphamvu ndi ndalama zikaphatikizana nkulephera kuzipanga manage bwino. Mathero ake amakhala tinkanena anathera musizi. Unfortunately anthu samafuna kuphunzira. Anthu mukwani nawo ku MCP alipo, mukwani nawo ku DPP alipo. I mean they think kuti without they are DPP, more DPP than anyone else, more MCP than anyone else. The danger atsogoleri ndukamano in this case kana akabambe kana by Joyce Banda kana Muthalika kana achakwera adzithaso kumakhala maso omwe anakonera kuti kodi mfana uyu uyatha kunuka uyatipweteka uyu ngati kuli kusuntha mtotseni apite uku nthawi yabwino. iwe nacho tapita iwe takwakhala uku. Yes. Mufuna mupange protect chikhulupiriro cha anthu kwinako adzikukhulupirira ndiko nibe koma tamati awawa mene masimbwira mene amayerekapira uyuyu display of matama mphamvu kulibeso abwana chimene anthu amayiwala chonena kuti ndale is a game of numbers. Yes. So ngati ineyo ndi anthu oti ndithakukopa anthu mwakuti ndikumanira kuti ndipanga ndekha ndiye kuti I'm missing an opportunity chifukwa inunso mwe ndi anthu anu inunso mwe ndi anthu onena kuti pala anthu ena onena kuti olo atakhala kuti winayo wayankhula zambwerera zotani they only believe Jonah. Ife tamwapo fanda chifukwa ndi munthu amafuna kugulire Jonah. Yes. basi ndipo mama wambiri mbiri ndipeza mama zambi anthu amazambi amodeza chimozimozi inunso mwajirako mama wambiri waini. So ngati ndonena kuti mukaphatikiza anzathu a business amati synergy mukaphatikiza ndi kuti mphamvu zanu kuchipaniko mupindula koma muona kutola misonkhano mukuona ndi zipani zina enawo akuluakulu ena akhangati akhala basi pali nkhani pamene pajapo tuzi ndi chako chokhaza wakhala kumbuyo kubasi kusambira m'manja kumanena kuti tuzi sichikakokhaja iweyo no it can't be anzako ndipakukati tuzi tikona kusana komanso sikama ukhala guest uona mundu sungadye zonse. So dziwani kunena kuti ngakhale zikuoneka ngati kuti uyu ndamene akuthamanga koma muzifunse kuti ndi chifukwa chani enawa sakuthamanga andi mukaziyankha mudziwa zonena kuti pali chiopsezo chonena kuti mutha kuzagwa kuzeranso mwa munthu ameneyo. Tikupita ku break ndi chenjezo limene lili kuti pa nthawi imene tikukonzekera zisankho tatiyeni tizionesesa Malawi ngwatose pakutha pa zonse munthu amene tikusankhayo ndoti atitumikire ife sitikufuna pakhale ziwawa zichani ayi Malawi ndiye mwe tisamuononge ma demonstrations amachitika pakati pa kumzuzu kuzomba. I hope we can find mwina ka 2 minutes just to comment on them. Let's have a break from Series Enterprise. We'll be back shortly. Kati mutsegula kumene mukuonera ndi hot current pano pa Times Television TTV tili ndi amsuku a Jonah Pankuku amsukuluzi amaphang'ombe a Bayana Chunga mbali zakuno muli ndine nkhwenda vivi ndevu zamwayi Wonder Msiska. Tukambirana nkhani zokonzekera chisankho cha 2025 kuyang'ana zigawo zosiyanasiyana Malawi Electoral Commission kumene koko zipani ndi mauthenga awo kapenanso zionetsero ndi mwina zipwirikiti zimene zikuchitika excitement nthawi ya chisankho ma alliances ma running mates nde tikoza kukhala kuti tamba gawo loyamba tizipitiriza ndi tumakambirana nkhani imene ma program otsatira kuti ndinamva uthenga umodzi umene anapereka Kwesi Msusa for the first time ine kwa ineyo ndamuona nali MC kumzuzu akunena kuti osanyanyala Amalawi tisanyanyale zikulindilatu tikaponye voti akuti munthu akakubera chimanga munda siti munyanyalira munda kuti basi tenga mundawo
everybody must vote chifukwa dziko lindiratu, we must make a decision. Now mwachidule tidaonanso pakukhala zionetsero kunachitika zionetsero kunzuzu back to back zimene sizinathe bwino, kunali kuponya tear gas mpaka na polisi anapanga issue statement, anthu akuachita blame akuti musatiphunzitse kagwidwe ka ntchito, timaziwa ifeyo we went to use what is called necessary force. Komanso kuzombaso naona kanga ti amaliza bwinobwino kenaka anthu kuyamba kuthyola mashopu mpaka na kuba fertilizer 200 mu shopu ina yogulitsa zipangizo za ulimi. Mukamaziona zimenezi zikuchitika tikukonzekera chisankho, zili ndi kuopsa kotani kopangisa kuti chisankho chimene chisende bwinobwino. Andi tingapange bwanji kuti tithane nazo, tipange zinthu mwamya mooneka kuti Amalawi ndife anthu osunga bata, okonda bata ndi mtendere. Ndiyambe ndinu msukuluzi. Palibe justification singabwere pano nkumanena kuti amaine adu kuti agende anthu Fada pyantima chifukwa kuti anathete gas. To me ndimanena kuti kulibe justification ya violence. Uthawukhala ndi plan ina, uthopanga zina osakhala kuti ukambere nzako matumba onsewo anandiputa kuifoti apolisi anaphulisa tear gas uko nefe ndapsa mtima tinakala mu shopu iyi katenga matumba 20 ganiza kumbambwana. Simple put katenda sekena ndikamera kaka nakamva mene mangu ani patience runda meme patsa live update yotoka kuzuzu mademo akunzuzu. For a start ada chitika ada pangito da chitike nthawi ina kena ada adzalephereka mavenda adanena kuti apule ali konkuno ndiye tiwafuna apatse mpata amati he can engage us. So tinamva kuti timu ina ndako manditani ndapule. Now when patience runda was talking to us a week ago kuna anthu apita kusiyo ndingamndimafunso why mesa anapanga engage nda president. So she said kuti anthu ena akuti amapanga accuse anzawo kuti apatsidwa ndalama kuti zionetsero satani sachitike. Whether that was true or not, koma ndigwiritsa ntchito zimene ndaziona ngakhale with past administrations. Yes. Alipo anthu ena andale amene amaona ngati kuti money is everything. Amaona ngati kuti vuto lithe pakhale ndalama, upeze anyamata atatu uwapatse ndalama. afuseni amene amapikisana kuzisankho convention akuza nikuti ajeredwa ndalama ndinene ndimafuna ndinene kuti yes, one thing we can't debate chuma cha dziko lino sichili bwino. yes, zimene akupangira mademo anthu maboma onsewa zomveka ndithu, katundu mitengo ikukwera almost daily. right. Chimenecho nchimene timayenera kuti ngati boma chidziti pweteketsa mtima titani kuti katundu asamakwere chonchi. How do we manage our economy? Tikulephera pati. Komano kuti mavenda asonkhana akudandaula ndemutenge atsogoleri awo kandi 10 nkukumana nawo kumbali nkuwapatsa kandi mafifite simunatetse vuto ili dakalipobe ndipo chithupsa ichi mutha kuti ndinganena kuti ntheni yake pathupi silibisa. Pregnancy doesn't grow down. Imatuluka ndithu. Ndiyo lota imanga lamba wa mtundu wanji. Siku lina anthu aona kuti kodi mamasuka yana kwambiri ndi ndani. People ask. So ndimafuna ndine kuti anthu amene ena kumapaza kuti kupita kuma demonstrations, yes, kumakaphwanya zinthu kumatani apolisi tiyenta tuwamangini lamulo ligwire ntchito chabwino. Koma boma tipeze the bigger answer. Yes, kuvuto la chumali chabwino. Mosunga tawi. Yes, mwansangasanga. Yes. Ndiyamba ndi wakumademo. Yes. Kulilongwe amene amasogolera mademo adapemphedwa kuti akakumane nawo kumbali anakana. Yeah. Yes. It's a lesson. Yes. Inu masiku ano palibe amene amakhulupirira nzache. Yes. Adaiwonko. Ndiye anthu akamanena kuti yayi tifuna tingo inuyo 5 itabwera ndiloko kanani. Chifukwa omtakhala kuti simunakalandire. Wina akangoyambisa zonena kuti awa alandira basi yalakwa. So tiziphunzira zimene anzathu achita. Winawu tizinenaso apa ndi umbanda. Winaku ndikuba. Musanamizire mademo enanu you are supposed to be kuchichiri. Ndino akuba basi. Kodi apolisi akuzomba. Kodi adagwira anthu muntu 200 bags of fertilizer na nyamula banja. Sinamve. Kodi mundiuza kuti ombavuta wawa. Tonse anthu ambiri mavuto ali nawo. Tonse fe tati tinene kuti tizikaphwanya shop.
tizikaphwanya nyumba ina Tikamaphwanya zikoli. ndipo mukaphwanya katundu ya Malawi nzanu Yes. kapena business imene alemba ntchito achibale anu Yes. ndi dziko litukuka bwanji. Yes. So ineyo ndikugwirizana nawo maganizo onena kuti Amalawi muli ndi ufulu wopanga demonstration. Yes. Kaonesereni mkwiyo wanu koma mosalira ndi malamulo komanso molemekeza maufulu anthu ena. Chabwino. ndikwirizananso ndakalaya kuti Yes. where possible use necessary force. Yes. Anthu akuba. Yes. Ah. Yes. Komanso kumayiwerengaso. Muti ife tisakuphunzitseni. We're not teaching you anything. Komano We are observers. anasukula ali apa. basi pena Ah, makanisters kumene yeah. makagwera kulibe ulo munthu. Yeah. So anyamata anu aphunzitseni target. Kodi nkhani yawo jina anamenya So- kule kuti athabwaje. Ndani? Yomaya kuti pipi anapereka mkono kule. I don't know. Adamunyenya Amunyenya kuti kamene wayi. komanso apapa you could actually see anthu amajambula Yes. from their offices. Yes. Makanisters ena ati gas amakagwera malo kuti anzathu ena Ina so police mnaona akusukula Mpemwe Malapo sena so asira tie gas. Yes, So asira. that trigger happen. Kwambiri. Very trigger So happen. overzealous. Yes, tear gas is not a smoke machine. It's not. Kuti apabeba tear gas bro. Yeah. ndipo Msiska ine ndimaganiza kuti nthawi ngati ya chisankhoyi Yes. ina would have thought kunena kuti apolisi anthu ajabwezera pita kuma refresher Course. kumanena kuti ya tupita Crowd management. Akati maota kanu. chifukwa si onse ena ngofunika kuti akumbusidwe And za ntchito. Banakalaya, with due respect, we are not teaching you how to do. We Aye. are civilians. We Aye. know Ma that. civilians ife. But we can Proudly see civilians. things. Yes, we can see things and say, Yeah. this canister, sada ponye bwino. Yeah. Alakwisa ponyesa. Wagwera mkono wanyenya Ah, mkono kunde. yeah. We can't teach you how to do your job. With due respect to the police, you're doing. It's a very difficult job. Yeah, I know. We It's must very say. difficult. Yeah. Here people are bwera kudani. Kwambiri. What do you do? Yeah. What do you do? Now, so they have to protect themselves Yes, as yes, well. kwambiri. Komanso property and Malawi ena. So it's a delicate balance. Let's But do you a we better- try- let's we do a must better try. balance. Let's Yes, do a we better must try to balance. get a good Yes, balance. yes. tichoke pankhani imeneyo tipitema msanga Donald, sorry, a president of America, but they don't mind those people. Yeah. Unoko nde his Correct, excellency right. janjani. Even the opposition leader baloba. His excellency that he koma mwene. Wechiuja sima sewe. Nikazo wake mwene wakaete. Odi uyu udindo wake ndijaji muntu. Bwana kazi wa bwana. Anyway, nkhani ndiyo kuti Donald Trump adakapitirira abe kuyikonza America mena kuyiwonera iwo. Adasaina chipepala tidagwedezeka kunoko. I was just nimawerenga ma stories ena ake kuti taluza ndrama zambiri chifukwa cha kuyika kumene kuja kumoti ma projects ambiri kumala kunoko ayima ndithu tivomereze because of cut ya USAID. Now pano zikuoneka kuti akuunyuka amaunguza maiko amene amalowera ku America ndi zimene amapanga kuti maikowa adati amaika makategorizi nde ife unfortunately Malawi atika is that Yellow. orange yellow. So iza kuti tili ndi mavuto ena amene tikuchita zinthu zathu. And topping the list inali yokuti kodi ma passport athu awati mati ma diplomatic passports tumapasana bwanji. Tikuoneka ngati tikungopereka anyhow. Komanso pala anthu ena amatenga zikalata ngati akupita kukapenga maphunziro kaya kupita kuma training chanchani akalowa ku America kuja kumakhala konko kumabisala konko kuja kuthawira konko kuja. So those people are keeping count. These people are supposed to enter and go back. As a result atipasa 60 days kuti tikuonze zimezi achunga. Inu makonda kupita ku America. Nakasema ndikia kwa mpita ku. Inu so makonda kupita ku America makagula maapo anu mulini maapo ambiri. Simuzipita sodi. Azanu ena kuona ngati mgodi wanu. Mwansanga. Sitikamba kwambiri za Donald Trump chifukwa iyeyo zimene akuchita zimene adalonjeza anthu aku America ndipo anasankha upange zimene. He's fixing America. And sitingagwirizana naye mu zonse mmene akupangira zinthu zakezo. it's- Koma ife tukamba mbali yathu. Kumbali yathu nkolena kuti pakhala pochitika milandu. Tamva Nigerian amene munampasa diplomatic passport. Yes. Wapita ku America akamugwira chifukwa cha utambwali omwewo. Yes. Ndrama zoti abweze zambiri mbiri za kumeneko. Kumfufuza kodi munthu ibwanja akuona ali ndi diplomatic passport ya ku Malawi. Siye khayo. Kumbuyo kuso kunalipo wina another Ethiopian. Yes. Anamugwiraso ku America. Kumfufuza kuona ali ndi passport yakuti ya ku Malawi. Timafuna tipemphe anthu awiri. Oyamba kumeneko kuboma executive branch of government. Chonde munthu akakhala kunena kuti ngokugulira ni Fanta, ngokugulira ni pizza. Mwatuluka kale diplomatic passport. Tenga. Musachipise dziko la Malawi. Yes. Why should Malawi suffer chifukwa cha munthu mmodzi kapena chifukwa cha
anyeza amene akugulirani pali zulu. No, we can do better as a country. Mukamapereka mukakhala mwakhuta nthawi zina ndi bwino kungonena kuti thank you kamulemba SMS nkusayimbazo foni koma musagulise ziko chifukwa kumeneko ndigulisa ziko. Chachiwiri inu anthu amene munayikidwa maudindo ndi muthandizire nkhani yopereka ziphaso za ku Malawi maka inu aku Minister of Foreign Affairs komanso ku Homeland aku immigration ndi anzanu chonde tikupempheni kuzikhala scrutiny ya mphamvu maka anthu awa amene sitikudziwa zoti tiye wawo ndi ndani. Ena awatu tikudziwa amapeza tiye wawo sitikudziwa zoti ndi ndani koma chifukwa cha makobiri. So please don't jeopardize the future and the lives of many Malawians chifukwa cha katangale kapena self interest. Vidumbiko mumba atusachikalata chimene akunena kuti zipatso zochokera kunja zisalowe dziko muno zokhazo pokapoka zimene ife sitimazala. Masamba asabwere kuchokera kunja kukhaokha amene ife tilibe mziko muno. Ufa usalowe, mkaka wa fresh usalowe, mpunga usalowe, peanut butter asalowe, honey asalowe, popcorn asalowe, nyama meat products such as sausages, bacon and cold meat zisalowe, ma toothpicks asalowe, matches asalowe, mabotolo asalowe, mazira asalowe, zipangizo za plastic utensils asalowe, wooden furniture isabwere, zikolopa zisalowe, batatis isalowe, garlic, ginger, onion ndijani baje, anyezi, komanso sapato zimene amavala azachitetezo akuti zisalowe. Ndimanena kuti amumpa yes. Like seriously timayenera kuti zichitike na mumba atabwera izizi a country that wastes its energy preaching to predominantly exporting country. Predominantly exporting country. Producing and exporting nation. Izizi zimene zichitike litiro kale. It is taken amumba kuti abwere ndeti kamanena kuti amumba kubomaku tangopeza na amumba olo 5 kungochotsa maina ena kungochotsapo some ministers we can't even remember their names akutaniko ndawo ingoti anthu matsiku lina tibwere pano tiyambire ndi imene iyi sikhala cabinet assessment koma tizingokumbusana kodi awo muti amatani kufuna kwawo tizangoyamba tili ndi izi akutaniko tizayamba kutchula nduna ndi madeputy ndezi zafusana very important kodi awa kuwaona mwaona kuliti angodi atawo atangosekerera kuti halo basi olopena madaba kumaneba aliko ku ungoona ma events peza mbuyo muja tingakonda tikamasuka mkamwa timasukira panja so that's when you see neighbor neighbor hi akusuka but some neighbors we do ava kuma interviews kuti mapita ku event nda anzira mkhona kuona okay you know under the wise and dynamic leaders saziye uko so pana ni mchere omwe mafandi pempheso ma Malawian producers pamene anena kuti tizidya zinthu za ku Malawi tizigula za ku Malawi chonde zikhale zabwino basi kungoti basi bola chigolo alipasantati tufiki yodi kwamapisa nkama kukweteka magazi kumati umanyozoni uyu mtengo uja upanje ukasandi pepa ukhaleko smooth kuti tikamatosa nyama iyi maiwano manjapanyiwasi tagulisani malonda tisame kudzala piwa panga program pa kodi mutamwanka kwa Malawi last time which kodi bani neta yamba kale last time zinativuta kuma abale bande pa msiriziro pa program yathu ya Hot Talent titokoze a Jonah Pankuku amsukuluzi tatokoza msuku achimwene anga Bayana Chunga tatokoza achimwene kuchokera kwa ine Wonder Msiska nkwenda vivi ndevu zamwe tikunena kuti David Gadama afika kali kusedi kuti atipasire nkhani mchichewa tikusiyeni mukumvera uthenga wa Sellis Enterprise. Bye for now. Here at Sellis Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sellis Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sellis Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sellis Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.